Look at me well. If you touch my wife, I'll say to death, do not come into his life. He has to live 120 years. But I'll call the I'll call bad things. The torment. It will disturb you. You live hell here. When you have a woman, je te dis la vérité. On n'a pas confiance en nous. Même nos femmes là. Even the wife, nous n'avons pas confiance en elles. We don't have trust in them. La Bible est claire. The Bible has. La Bible dit. The Bible says. Moi si. The wife. Her body. It's like the way to heaven. And then the if you see here, would you say that the bird passed there? No, I'm sitting with you. We are good. You good. You want to have torment. Je vous dis des choses. You don't give an offering, there won't be peace in your house. Il y a plusieurs couples que Dieu a troublés. There's many couples that are troubled. L'homme ne donne pas l'offrande. The man doesn't give the offering. L'instabilité, on a touché sa femme. They have touched the woman. La Bible dit. The Bible says. Sarah. Abraham denied her. They even give to Abraham the birthright. Like the brother. Abraham had money in the pocket, but he was crying with the money. But you have money, why are you crying? But what entered into the covenant of offering between God and Abraham? It appeared to somebody at night. Do not touch this woman. Son mari est un prophète. His husband, her husband is a prophet. Amen. You think because you put her in the house, you keep her? Mon offrande avec Dieu. My offering with God. Et ma protection dans tout. Is my protection in everything. I say, unfortunate somebody comes into my wife for my children. Because me and God, we have a relationship. I'll go far. La Bible parle des sacrificateurs au basina bango babimana bango. The Bible speaks about the high priest that there went out and cheated. Je suis désolé de le dire avec tout respect. I'm really sorry to say it, pas parce que so much respect. Et la femme du pasteur. Because mother is the wife of the pastor. Elle a cessé d'être une femme. That she stops being a woman. Elle est une femme. She's a woman. Il y a eu des sacrificateurs. There was high priests qui n'ont pas pu prendre soin de leurs femmes. They didn't want to take care of their women. Parce que dans la maison de Dieu, because in the house of the Lord, les offrandes n'entraient plus. The offerings were not coming in Ces anymore. femmes-là, those women, on les a pris par d'autres hommes. They took them by other men because of the lake. Et Dieu a puni Israël. And God punished Israël because of these things. Vous voulez que ça arrive chez vous? You want that thing to happen in your house? L'église va offrir. The church will offer. Nous allons nous lever pour offrir. We're going to stand to offer. Give us a song. Soyons sérieux. Let's be serious. Je voudrais faire le travail pour lequel j'étais venu. I want to do the work in which I came here to do. Nous voulons définir la vie de cette église. We want to define the life of this church. Lorsqu'une église ne parle pas de l'offrande, when the church does not speak of offering, cette église ne va nulle part. this church goes nowhere.
J'ai les larmes dans les yeux. I have tears in my eyes Pour tout ce que cette église fait pour nous. for all that the church does for us. Lorsque je vois les pasteurs, c'est pour mon époux. When I see how the pastor does things for C'est me, l'unique pasteur depuis que je suis arrivé ici it's the only pastor since I got here qui m'a prouvé de la compassion pure. who showed me so much compassion. J'ai dit, Seigneur, And I said, Lord, je partagerai avec cette église ce que tu m'as donné. I will share with this church what has given to me. Jesus. Nous allons ouvrir. We're going to offer. C'est la fin du mois. It's end of the month. J'ai besoin de l'offrande du travail que moi je suis en train de faire. I want an offering of the job that I L'offrande can de l'alliance avec l'église. the offering of the covenants of the church. Tu vas te présenter, venir ici. You're going to present yourself. L'offrande de l'alliance de l'église. The offering of the covenants of the church. Cette offrande qui doit changer. The offering that has to change your Cette life. offrande qui doit mener la délivrance dans ta vie. That has to bring deliverance to your life. Cette offrande qui doit protéger ton mari. The offering that will protect your Cette husband. offrande qui doit protéger ta femme. The one that will protect your wife. Cette offrande qui doit protéger tes enfants. The one that will protect your children. C'est pour toute l'église. It's for the whole entire church. Oh, qui dit c'est la nation paysanne assez. Please bring the sound a little bit lower. Chaque chanteur. C'est pour toute l'église. It's for the whole entire church. Église Yoka. Church, listen. Tozane le konta mazo swaka basali na ikeba. Les mal avec vous. The bad thing about you guys, Olela kaso mutu azate. you only scribe in the person Mais bon is nothing, bénéficiaire na grâce abatute so bali. but you don't benefit in the grace when the person speaks. Misu na ngendi makate la komona le susu bino bo. My eyes couldn't believe that I could Mais see soki you guys. tozana no na bongo. But since we're still alive, To bénéficiaire na ba grâce abatute. let's just benefit from the grace that these people have. J'ai besoin que tu passes pour le voir. I want you to pass forward for the offering. Nous allons ouvrir. You've seen. Yaka kopesa mo. Come and give it. Je commence avec les musiciens. I start with the singers. Que le Dieu de ton père, le Dieu dont je sais, le Dieu de l'église des pères que j'ai connus, se souvient de ça. Tu n'en as pas. Tu donnes les paix que ton père trouve dans la vie. Au-dessus de la grâce sacerdotale, que la grâce des affaires entre dans ta famille au travers de Dieu. Que tu ne places seulement pas Dieu, mais que tu sois un modèle des affaires dans le monde où Dieu te le verra. Au nom de Jésus. Tu es pour moi un ami. Abraham était l'ami de Dieu. Dans l'amitié, il y a la relation. Mon cœur est ouvert et réel à cause de toi. Je déclare en ce jour, à cause de l'affection de mon cœur, qu'aucune personne ne te fasse du mal sur cette terre des humains. À cause de cette affection dont tu as réjoui mon cœur, tu seras jamais l'ami de Dieu. Même lorsque le diable se lèvera, que cette amitié crie, car mon cœur s'élève devant le trône de Dieu comme intercesseur à jamais et à jamais. Qu'il n'y ait pas de pleurs dans ta maison. Jamais, jamais, au nom de Jésus.
À partir d'aujourd'hui, na bimission, na esika libota na bilo esukaka. Na fungole liyo ekute. Osala oyo, bango basalite na kombo na Yesu. Estelle, j'ai pris sur toi. Ton nom, c'est la grâce. Ton nom, c'est la faveur. Que la faveur de Dieu te rencontre. Le Dieu des prophètes, le Dieu de mon pays, le Dieu de mes pères. Je déclare sur toi, Seigneur, montre-toi, je te donne la recette du ciel. tel que dit. Je te donne la recette du ciel. Seigneur, montre-toi, tel que dit. Que tu utilises ces choses. Dans ton nom. Au nom de Jésus. Montre-toi, tel que tu es.
nzambi Yesu yo okata pe ya ngai opesa bato mabala napelelo yo nalingi na bala Que l'Éternel suspende les tours et les paroles. Que tu cesses de tâtonner. Que tu arrêtes de tâtonner toute ta vie. Je te donne un autre pays. Je te connecte au pays de ta destinée. Je l'ouvre, je te donne les clés au nom de Jésus. Salanga bolamu, na tata la yo.